nu andre sigur de minne. Sudah nu andre sigur de minne. Atau nu andre sigur de minne. Ei dah kau. Ini tu le tu nu andre sigur. Sitä on nuonne shoppaminta. Sitä on nuonne shoppaminta. Aika minä ikko on nuonne shoppaa natukkiseksi ajaksi. Minut täällä, tahat minna. Sen kun argumentti oli. Peli, tuli joppaa vähän. No, argumentti liian melkein. Tuli joppaa vähän. Joo. Sitten toinen. Ei, soitit, päin siellä on se vasta. Joo. No see on see, et kunagi ei tea, kelle sa saad, kui sul on nimi ja vanus ja paa sõna. See link, mis oli see lastevõidjate link, see oli 15, 16, 17, 18. Aast vanad, jah? Ei, see oli oppa, oppa, oppa. Mõni oli 40 ja 58. Tahed oppa tulla, Anu Andres? Tahed oppa tulla? Pärast oppa. Kelle seda minna, on vanne see oppa? Ei. Natu, keda tahed on vanne? Ei. Miks? Ei, isa vaan. Isa vaan. Eli kuule, Eli. Aga ei tahad siia ööseks jääda. Eli, Eli, kas sa onu Andres Oppa tahad tulla? Urmas, onu Andres Oppa tahad tulla? Ei. Eli kuule, Eli. Eli, onu Andres Oppa tuled? Tule ikka. Tule ikka Oppa, tule siia. Tule sinna oppa. Ei. Tule oppa. Ei taha. Ma sõhik teedi. Tule tulla Andres oppa või? Ära minna, ära minna. She's now unhappy because we're not clapping more after she said. Elli. Elli, vaata siia. Tule tulla Andres oppa või? Tule ikka. Elli. Elli on väsinud. Tule siia. Tule on Andres oppa. Ma on oppa teinud sulle. Juttu. Ta juba teab, et seda küsitakse. Tule ikka. Tule oppa või? Tule vaata, mis sina näed. Kule, tule vaata. Kes ei ole koobima sõnud? Tule vaata, jah. Nüüd siin ma noostu sõnud. Seal ei ole midagi. On, on, Kertu. Me kaasa võtta, kus on nii. Tule siia, vaata sinna. Vaata sinna näed. Oledki oppa või?